Welcome. It's Hanifa YouTube channel here. Hey, chifaki simba. Yeah, ndaba mbona alipanchito vula so ndiye sobano ine ndenji foja kuti ababwali panchito ndendingo khala gogipa azana mangu khala sachi bwana sasa kuti mutha kumenya mamuna ai sinima tega atavanga chibwana mutha kukutomola chikoza kwingo imisana jake kuimisana jake apuri chito ndisika ningakomeda nazi vangowa apika watini Nkongo emisana osade ukudomola. Akaine dukuvula kabuno kenapeza bamuna ofasa. Ndecho chifake kuti mutha kukutomola. Kumuna kukutomola mamuna ofasa yo. Napeza mamuna ofasa. Ndo ofasa muntu yosana kupute. Ndio kwanja kupanga sana ule ofasa nakadilami. Wapasa ule mbaya. Ndo ofasa ndo mmenya kwanja. Ndizidalira msoma yeye akabwera ndi newspaper loka ndene kumanga bwana. Bwana kumira nchenga chifukwa chokuti ni masamala kaiza chimangazo ndi wiki inoyonda maliza chimanga wiki yamandu kalowa. Ndiwo mvula pagali moto kuteka kana ndikula kale ndalama zake so zimene zimakatenga zina kushava vile pati kazi kabile chino. Ndilonga zishava. Andoza kale safuna ma 5 times a week. Ndeko limina yako na emosi. 5 times mumatusa. Ina chenga. Ina ni mavura. Ni mavura ngati mamuna so antusakulupirira kuti kusinje kumene ngati kuli mkazi aji ababa mama wamalawela ukakusa moja zikulu mukachokomea kwa kuvula nchema masana ndikapika ndikasamala bakomo kwera kwa 5 basi maba musima amenya amenya kwanja sana ndikuti kama hata kupura ni mungati ze muleko aiso tinobwino koma kungo shiri migedi molingana ni mmenye kuziri ya kumatizo andivesesi zinto zonke leo maganyi zote zimene ndiwangira kuti ndikufotokozera simungakhulupirire simungakhulupirire kuti kumawa simungagone ndi njala kumawa pano zimene ndikukapanga izopsa kwambiri kuti kumawa ndingophika zigumu akumakampani ndikangozisiya ku warehouse uko mama mazilo ndikatenga kudya ndamba zanga ndipisa ulendo ndikapange zimene ndikufunazo kana navaira tokutauli kuti mali sakamuponezeke ngokhala straight kumazima funika chonse ngati zingokhala kuti babwali banchilo kuti zisiyanisa nthawi ya makolo athu aifeyo nthawi ya nyengo ya ifeyo zinthu ziwiri zotani zosiyana moyo ngati pano pawo chonchi kukhala nako kutikira kuti mkazi ukhoza kumpasa business pasi kumano business itikupambisa kupasa sipansimatheka ali ameka ndikama chonchi ilunanga munambo pesa munango yamba noko mukuzwa kutenga ndalama kumpasa munthu eti ka 50,000 pangane business akandiko ndipo mumaziwa mmene nayambira ndikagwira to maganye kumakampani konkwe ndanyamata nakuti pasiliphikira nije msiliphikira situmbuwa jati matipola ife cha madeni nayamba iza 2,000 mwinaso ni botolo wa 1,000 mwabitiza zimata kina kwa mwese banjiti kumu mwona ikuta yanyu ichatansi hati kumisa muzipika muzipeleza lizo kutande muzikukula zona di nimapiga pambiri ineyo nimaona kuti ziyete manamiza kuti ndifuna mpamba ndizaboza mpamba ndiye bangira ndama yokuberekana umaluza gongole ukandini zokazo utenge ndrama ngompasa munthu apangire business pepi iminanga panga umaika mkandikama ngati uyonchi munangoma fosholo basi ndikavule nje ndipo njenga noyambira kumvula lino njenga ndakuvula ndikoza kubuza nokuti kumchenga ineenda kulanda kunamata ndinaka 24 mawa ndukambisa mwangitsa ndikombe simungakhulupirira zimene ndimapanga ine ndizili zigumu ndizimene zikukhulupirira sindikulimbana naye so kuti munthu andikupase ndalama ndipo olophada sanga basi akayerekeze ukulangira phada olokhai kuti mamuna apangeze bwezi amakanika aziyambira basi inu amaziwa kwambiri umakhala kumuonelela umazimakhala zobisa zikhala zobisa komano mwana tekanika kupanga mukuzwa chani mkazi akunkha kuti basa ukodalira tenge ndalama tipasi umampangira mwana umanzuza
Dei neyo no ndipo sanga ilekezo kuzunzani kayazote uyu ni wani waye andu koma amuna simutulira ndipo nkobe ya amathaku maoneka ngati wakuno yofasa uyu koma simukwanirisi ndemo munayo kono mwana okawo ndesitinga bantu muzikwanirisi kandi kuti mwana wali kuzunzani asanga bange pale mutizunza kuti cha sinanga zoti mpaka zanu zile nyamuka zipita ndinyamuka ndizipita tizibwezi mukagwira zikana haya koma ukakhaudi iyo songodalileyo ja amakuza challenge amakwenda kuti ne pano koso kuti golon tampeza ali badi ndime cha chiro ndipo amachita kuzoa kuti asilimbana naye mapanga zanga kaini nditi silimbana naye azipita azikapanga sacheso nkhani makhala imeneyo kuti timatengera pomwe ayeti kuti paibe kumene angapiti ine kuti sikuti lumaganyo nango kha kuti nango ayamba kumazidiko zakudya zimene munthu zimakhala zakulume ndi umalingalira solution sono kuli anthu ena amakhala 50-50 ati ndikabweze ndiyambe ngati zomwezo zimene zili matenda modwala kuti nene ndikatali ndi moyo wanga wasiku ndisiku ndisingokhalira kuonda malingaliro ndilibe wani kame mukambe mugula nango mugula pa nyumba moja komsiyani nkhani nditanine moyo umalingalira nango yamba enaka kamafuna kumanga nyumba yawo kuthamangira bwana ndikuti ningonziwa bwana ali kuti ndifuna tonganyi yotungira amazi chifukwa cha basi ndingoganyi basi takanditsengoka andilemba yotungira amazichi nayambira muti naseza madishi pasiku ndiko yacho drama muti tena kwa drama kula njenga kumapita kusija kulunzu ndi ankakaniza to azimayi anyamata kumabwezeresa amazi ankabwezeresa tayi koma mama kani momwe makavula ngati kuna nzimayi tayi amene nkavula kuti nali ndio mnaambia kutali makani makani anafika anapondisia kuti akanyamata pano panandita anandizoro amaziwa anandizoro sama nditamangisa kwazi paena matamangisa kumene sama nditamangisa mapanga zanga ndipo ndini mgodo wangazo makazo body sobano kupita ukampeza kutakula choga ba godo ine satamatero ati yobai katilo yapisa isijana ile godi yao tsunga kavule ba anyalongo ndaka bandisa kaba undigulire bwembayo ayi ole munda ndali mundigulire bwembayo mama ole munda ndali mugulire bwembayo mama ndikamba ndanena tu azimai na kuya bage zine sanga chite afuna za kukala ndi mana kudamu isanga ndiyerekedere mano sanga bange kosa yerekezi mene kuti aziba mupeta mpesa na kazi ule mudi ipoka yakamapanga zao kuti even atachoka sara si ndrama nyimbo zote asapeza chakudya ndipo 100% ndipo kage ule mama pereka kuti ndipo ndima challenge olo ndimaisisa kuna kuti pano ndilibe ndrama olo kwa mwezi umene wondikosa ndipo ndimakwanisa ndikwanisa kufanya kuti daily ndikupeza chani ka 2000 ka 1000 ndrama yambiri apese zachezo sindimpangira so mabudget sindilimbana nazonso kango panga eka ni mmene waita waimverera kaya sapanga sindidandaula ndinyamula zigumu zanga ndiona kuti ananga wale zakwana ndakopira phalala nkaiwa ndapasaje ishuga tsikula ta mawande kuti ndipezera kuita kapuleda atani anga ndizingo apa sadere zigumu zene kuti kuthekera koneti kuliko kuona anthu ambiri sangachite pena koma ndimazipanga da ngati zuro ndapakatazopakata ndate ono ndamya pamwe ati ala ende ndilibe ndiona kuti kuchita dadasi panavuti ndiphika phalala mawa sikuti ndirama nalibe limatha kungozipanga ndazimai amene wasopano budget sadanda ndiphika phala mama 4 bar chama 4 bar ndicheka zigumu zanga ndiphika fone asapeleza policy zobera teta obera ni kekula azakula muphweka nimangozipanga sikuti ndirama nanga ndele nimapaizi ndinawe kuti pamepo ungazoiki nangofuna apo mamuna ananepeza kazi wabwino anthu amatero koma angokhala manyumba amwe azimayi angokhala zingo zikanda angodele yamakhala ndi makhala mene adulira kupasa 1000 basi kudelera basi kudelera
ndafune zovala pamenepo afune chani zakugulu alowa magulu ineyo gulu nimapanga nimazipanga nimazidalira nde kule ku daily nimapereka 2.1 daily Sunday chindalama chonchi Sunday lino ndikulandira nda ndine kule apa sindikupita ndi mulungu Monday so ndikupita ndi mulungu ndikata kule ku gulu sili madalira mamuna kapena ndinyonole yakunsikana pakumaje zosainirira sizoona yandiwo ikagulidwe ndiyo special osati yanga ndajese mbwerera masulonde ndikagula kanchafa bambo azaone ngati kuti ndinaje pabuno pamene ndalama ndakasiya ku village pa zimapala basi zijendete muja masala ndi tukawanga gulu usidalire weke ndukhale ndicho chiti koma kakhakuti chochita ulide gulu salipalamule kuti mpalamulise mavuto ena munthu ena sizoona asikazi ambiri kumapanga magulu amuna osaziwa abwera azadirande asisadiranda katundu kamuna kudabwisika zikukhala pansi sitimatero ine magulu ndeni mapanga wani wayi nimaoneka olongolwa ndineko masiti palongolo sasa nimakulongolwa kazikuzina ni mmene bende bwino yabwino mind wanze akupita ku business mamawa masana kupita ukatuvula nchenga ndampasa ule mazimayambira mangu khala kaya mnyumbamo abase wasauza andi azipanga mapulani amaiona seyachepa ndikagula chani makuti umwenzao uyu wakulawira mamawa ukasiya zigumu akatira akavule nchenga sangagone ninjala ati mama amenaji olozitavuta zitatani